Tuni nikhon jong nute ho nasatah in pan alah uvin, kipa um lheh jengin, nute ho panlahna ho hi ivet le, kipa thu seilou thei akihi ji pon. Boina tampi nei puma, ahivanga inam dinmun u avet leu, avet mo uva, amaho jong aphat nei chu sunsun u hitia duty bol a, CRPF ho anungsol theinau hi ivet le, akilungkhat u le akithungai jal u ahi jin, kipa um lheh jengin hitia hi nute ho kilungkhat tah a, nisa sa hen lang, goju hen lang, ipi hijongle, gamsung ngailutna jal a nute hon hitia apanna thei dol u ati uva, apanlahnau ho hi ivet le, kipa thu seilou thei akihi pon. Kipa um lheh jengin, ateng le nute ho hitia pan la lou lai ho jong, pan ahin lah kit kit ding jong kidep aumin, kipa jong aumin ahi. Chukit le, nute hon hitia panlahnau hi ivet le, numei beijin ima ahithei pon. Numei beijin insung inchen jong ahahsan aboijin, numei panna louvin ima ahithei pon, ti hi mudoh ahin. Chubanin nute ho jong nakilungkhat un, nakisei ngai un, tuni nikhon hitia hi pan nalahnau chunga, nangho chunga kipa thu kahin seiyin, nangho jalin Pathen chu thangvahna kapen ahi. Hitia ikilungkhat u hi ivet le, tua ikilungkhat uva, ikisei ngai bang uva, ibol jing jom uva, kisei ngai jom leu, ilungtup u le idoi u, imu tei diu ahi ti jong hi kinepna aumin, sum le pai a pang thei jin apangin, nei le gou a pang thei apangin, chukit le ama satah a pang thei chan ipang un, hiti hin kilungkhat tah in pan ilahnau ho hi ivet le kipa um mong mong jengin, tunin jong nute ho napanlahnau hi keiman jong kakipah lheh jengin, nachung cheh uva la kipa thu kasei thei pon, hijongle hiche video hin mangcha a nangho chunga kipa thu kahin sei hin, hitia hi kilungkhatna tila isahdoh u ban joma nute ho jong kilungkhat tah a hinkho aman u hi ivet le kipa um mong mong jengin, tuni phatna ila sahdoh u jong ijui tauvin, ila sah ho jong ikilungkhatna diuva la kisem ho, kisa ho jong ijui pan tauvin, tunin ila sem ho, ila sah ho jong mo ahitapon, kilungkhatna le kithungaina in ahung pang tan, kipa um lheh jengin, tuni phatna nute ho chunga kipa thu hi kasei chim thei ji pon, kipa thu hi. Hitia hi pan la lou lai nute ho in jong pan ahin lah kit uva, hitia hi kilungkhat tah a, asun hile ajan hile hitia hi suna loi jana loi kitia hitia hi genthei tah le hahsatna tampi seplhah a hitia hi pan nahin lahnau chunga nabonchau chung kipa thu kaseiyin, hiche video mangchan keiman jong kipa thu kahin seiyin ahi. Kipa um e. Kipa um tah in pung 2 tabang, pung 3 tabang nute ho toh kidin teuvin, tutu chun aloi chanpiu Women Society ho chu ale sol tauvin ahi. Hichun kipa jong umin nute ho, kipa um e. Hichun tuma bana jong ichan geiya napan diu amaho hi high command in jong nasol lut diu ham minute 5 ati vang vang nom lou u ahi. Hitabanga chu nute jong apan ngal jiuvin tunin akile tauvin, hiche laiya post commander pa jong alut in, thipbeh chan lai kaum kit tauvin. Abana duty ho jong kitemna hung um le thanom tah a, jana podi ho jong gotsa na um diu kitem un tunin jong machalna khat inei jiuvin, eiho a kona mun dang hon jong ana tindoh thei diu chu tahsan umin, kipa thanop jal in tu suna hi video kin bol kit ahi. Jana ho. Jana hi Gelbung, Joupi, Banglabung nahi diu dan ahi. Pung 6 a pat na Gelbung, Joupi, Banglabung. Pung 6 nan del cheh diu ahi.